Jotono phung kaham, hwnkhe tini khe iko watwi bo thakya, hwnkhe ba duty ba duty no ma khaio hai diba, chakri khainai rok hwnkhe, hwnkhe raincoat bo kwrwi jabai, iko corona ni o, wngkha corona ni test khai phuru chumui khaimano no, iko chum thalaina nai tongo. Yang nahala? Chosma rok thubdi nokni chosma. Iko, iko te masa. Yang bo khai tongo ba se. Tui helmet la. Iko. Yang nahala? Nok nga chosma bo thup thana ba. Mask rok. Thupgarai. Wngkha thangkha. Ichiro. Thangbai kha. Muni kothok wngkha na, ani khe tam tight lai lo. Yang mun nung kothoma ni bagwi tight hin sao. Kono hari bazar khe kalang thamai ya. Kaham jotono no, ang tini khe chwng para phai sok paikha, ang khe miya khe to vlog pura khai manliya ang je o ani bwsai song PPE kit ko chum thammani corona test khaimani, raincoat kwrwi hinwi ko duty thana bagwi ta tei tamla duty ba ma khainai no watwi phano kunu excuse kwrwi hwnkhe. Borok duty thangwi phai akoi se tisa ano tlang phaio, para para phaina bagwi ta pura. Hwnkhe pura watwi sek sang phailaikha ta pura watwi bwsa thakya hwnkhe pura non stop phairwrwk watwi bangrwrwk phairwrwk watwi bangrwrwk. Hwnkhe raincoat rok pai akoi phailaikha ta raincoat rok chumui akoi. Bo duty ni kiphil phuru raincoat paitokha ta. Hwnkhe aborok vlog khai manliya ang kunu phano miya. Aswk watwi aswk watwi jotono si thamaikha. Bokhorok rok simi siliya ta, yang tola khai suit rok jotono sijak. Hwnkhe miya phai sogwi mase hor wngthaka hwnkhe ba. Hwnkhe tini khe para o iko tabuk. Hwnkhe muya chalaiya nailaio, muya phalnai phaio ta. Hwnkhe iko tabuk phunukgana muya. Hwnkhe koita motha? Charta motha. Bwswk kg tong oro? 7 kg? Oi, tong. Kg bwswk bo mayo? Komon muya tonai. Aswk tong. Pasta paimani da. Pasta paimani bagori humale. Hwnkhe gunda rongta. Mela bai. Mela ba. Mai mama bono mai mama se. Hwnkhe sari kaham. Hwnkhe dam hilai mano. Hwnkhe iko muya rok bai mai chai akoi tukui akoi dak nokni ongkhor laikha. Muya songma rok khe phunukliya dili dili hinani bwla norok muya songma rok mai chama rok simi phunuk tongo hinwi. Hwnkhe tabuk khe chwng gothang tongo bini emuni nogo. Bongni tam kagoj rok hojak tongo kisa tonwi nani hinwi ang digi thanglai tongo. Hwnkhe tarpore khwlai khe thanai Christmas ni star rok thepajak o. Hwnkhe star rok paiya koi. Naigena tam tam rok khaijak. Hwnkhe norok nai tongdi paiyasak. Kwtal hwnkhe channel o subscribe khaina ta pokdi. Like, share, comment khaidi amswkno. Abo khala mote mote buthang mai tonglai soka. Hira. Parcel rinai delivery boy no nasinglai tongo. Phai ko. Asar sai no. Borok atwng kok thik kwrwi. O jaga hin saka, a jaga, a jaga yana. Parcel nahalaina thalai tongkha borok. Ang ongkhorliya. Mangkha hai de? Yes. Ning kha tamsa. Omo hai chini. Na, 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 na. Kai ta khai kosong sok bai lai kha. Hwnkhe. Bini rok gari rok tong thung. Aro hwnba tongma. Oro khe rina thalai kaka ko, ang khe thalai ang gari on tong sina. Ang khe, ang khe khoi lai lai sinai jang. Oro habai ma pore khe. Phai sok pai lai kha khoi tao no, gari khe parking o ri ri kha. Tak tao ri thalai gra nai. Tamo star rok kaisa phano khachaijak. Wadi sini pini wai tongkha. Mulai bor paitlang na ba? Mulai bazar to tongkha na. Mosorok bo kwrwi kha. Mosorok bai na. Kisa fruits dogan o phaijak. দাদা, no bag দা। ওই তো দিছি। না রে। Kiwi. Bwswk nanai cha? Bwswk nanai? Ang khe komla chana kisa. Komla chana do. Komla koto ali? Ini 70 taka. Apple bai komla twlangkha. 60 taka dise, 10 taka kom dise. Mo tamni swngya de. Omo. Tomato hai. Sisini nungmo. Moga thaisumo. Bazar bisingo hablai phaikha, bazar jak khaina hwnwi. Bwswk? Bwswk? Kaisa 20 ko. ওই দাম করে দেন, 30 টাকা করে দিতে পারবেন না। যেটা করে দেন, 30 টাকা করে বলা। Phul kiya talangnai na? Phul chicken chicken na? আর বালিজুরি আছে, এটা 230। Kom talangnai mono. Bilati twi dita twi tamo. Bilati on pahar mono. Demo. Dau. Moso twlangkha 100. Kaka, khaisini? Ha? Mokha bole 10 taka motha, ayang khe bole 20 taka motha. Ayang khe kuphur jat motha, kwchak jat ta. Kwchak jat ta twlangnai. Nini sata ang tamni sana sa. Kwchak jat mo. Na kuphur. Char motha na haka. Yang khe. Dalok rok bo. Motor sak tongo bo, tang tang tong. Kene kai da? Sak khai. Baja. Lai pata jemni sak khai, lai pata palong. Na baja, baja koira? Na, sak. Ida hoile kita? Methi sak. Methi sak. Methi sak tongo bo. Koto? 30 taka gura. 50. Ma, ma. 1 কেজি লিবা? কেজি 40 টাকা হলো। Koto? 1 কেজি নিলে 40। O, dui tinta keji nile dam buja jai. Mokha bwswk swngnai molai, aro kha bwswk. No, mapo, mapo. Aswk pa. 50 টাকা মিলে দিলাই? Na, na, na. Duita rok twlangkhe nwng thangam le. Tar nogo baijalo kwlangkha. Dogano se ma thang khe na. Dogano simi se khachi jak. Menu khlai de. कौन सा वाला लेगा? क्या वाला लेगा? Uro bo rignai rok phal bwla ha. Rignai de. Tiyo. Hindi, nai di bisingo. Tiyo le. Iko, iko oro. Abo. Rignai rok. Oh. Bono tato tak. Tato tak mano. Khorang nai. Tato ta. Ya, anda. Buja tang na. Amsa kwchang kwchang. Kormo khe. Ka koi twlang na ba? Duita ta. Oh, kainwi same na hata. Same kala na na. Same. দুইটা। কত একটা? দুইটা কত এটা? দুইটা, দুইটা, ইয়ে হলো, 260 টাকা দিলাম। একটা কত? 130 টাকা। 125 না। 260 করে জানো না। Kwcham. Bang de. Iya. Langliya ka. Low quality, aswk dam costly. Dam ni belai 130. Ya, star pura kwcham. Agini kwcham phalbai abar aswk na bo. Ada oi, star da asini. Christmas star da. Abo se. Kwcham pura abo paibai ya ta. Phaljak ya bara. Bo bosorni kwcham wngna bo. Abo se ba dam wnglang tei mankhe. Ang warung ni ba lighting thepai tongdi tongdi. Ari guys. Famous grocery store o hamna de. Laddu twlangna laddu. Sabji lago ba. Tamna sa abo kaisa twlang khana ba. Nini saban bo kwrwi nalaha BBL lok Bajaj rok. Nang twi di. Hablai kua sangoro. Laddu, laddu. Horlai kharoni, manai ko paibai, ko bai. Tamna hala nungke. Change khainai date, tamo koi date kaham khe saimanya. Bobo, laddu de. Let's go. Misti sana ne? Ha? Misti sana ne? Spo. No. Ang di. Ano chwng oro aswk lai kisa tini khe life ni experience khaiya balok kha tei misti dogan rogo aswk sanani agi chare phuru khe chao na. Takhan rogo mang pai pai tlang jago tini khai aswk salai nai rwna nai. Rasgulla salai rwna rasgulla. Koingo rasgulla. Chagra no chagle. Singra rok. Chabai pai malai sonjak. Nwng sisi ma kunu siya. Misti dongani chai ongkha lai kha tabuk khai. Jaga chwng nogo thalai sinai. Aba mon khlai khlai. Ani khlai khlai. Jimi khlai. Nogo kisa hapthana hinwi nogo hapkha kiphil twi. Ani parcel rok bo najaknai tongo kha ba. Hwnkhe ta ani parcel rok kisa khulok nai rw nakho. Bahai wngkha? Jolpai mwkhwi nanglaio. Mabo. Taka thak sinai. Manwi rok bo naharbai kha. O Star rok. Saka Star rok bo tini paina thangma se abo. Pura hamya hamya. Thaka. Bari bo kisa ATM rok wngbai kha tabuk khe. Taka chwng thalai sinai nogo. Pailaikha chwng tabuk. Tabuk bo bini parcel chumnai bwswk tora tor chija chikon hwnkhe ba exchange khainai. Naigrana. Mokha tamno san. Chum naigra. Chum naigra. Iko bini. Oh, khorang soyan hanchu. Thik no. Oh, small likha kai. Tai thing khamu. Ani small li tai ding mani gede. Small de. Iko. Kha, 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 kha. Ko dekhi ya. Yango khai sira buma bwsa mar cholai tongma tongrok solai agawi tini khe ang bo kisa video clips narwk rikha boni. Omono ani parcel sokpaimani. Mo khai ang ayang college o tongphuru sokpaikha ta, hwnkhe ang nogo ma songno narikha ta. Hwnkhe mono thaisingo habwi twi haimani ko. Coat set saka tola kutung. Hwnkhe tei kaisa tongo, tei kaisa no phunukha ang tabuk chumui. Eko omo tei kaisa kwtal ekta kolok. Kurti ta, kurti barajak. Trouser bai set pura. Bai wngjak bai kheno norok comment khe sabai di, na naithok kha, na naithok ya.